Ассалагалейкум, хау мөхөгөр. Сәлем һеҙгә Уралдан, серле Бөрйән иленән, изге шүлгән еренән, йылҡы сыҡҡан күленән. Һәр халыҡтың үҙ иле, ере, яҙмышы, тарихы һәм булмышы. Дуҫтарым, мин һеҙҙе тыуған яғыма сәйәхәткә саҡырам. Беҙ үҙенең байлығы, йомартлығы менән күптәрҙе ҡыҙыҡтырған, ҡуйынында моңло ҡурай үләне үҫкән, Урал тауҙарында баҫып торабыҙ. Билдәле шағир Самат Ғабидуллин үҙенең шиғырында Швейцария тиҙәр Бөрйәнемде һәм икенсе тип тә ҡуялар. Ошо икенсене ишеткәндә йөрәгемдә дауыл ҡуҙғала, тип яҙа. Изге Бөрйән еренә рәхим итегеҙ. Мең йылдарҙы һалып баш аҫтына, тарих серем итә шүлгәндә. Ә ниндәйҙер ғилем әһелдәре Капованы эҙләп килгәндәр. Шүлгәнташ мәмерйәһе Бөрйән районының Бәҙелгәрәй ауылы янында урынлашҡан. Ә Шүлгән күле мәмерйә янындағы төпһөҙ күл. Ҡарсыға туш тар бөйөр, еңел, текә тояҡлы, ҡуян күҙле баҡыр күҙ, ҡыҫыр йылан тамаҡлы. Елһә ҡоштай елпенеп, артында саң уйнатыр. Осраған бер кешене хайран итер, уйлатыр. Нимә тураһында һүҙ бара икән? Эйе, Аҡбуҙат. Ысынлап та, тап ошондай Аҡбуҙат былтырғы йылда ҡалҡып сыҡты беҙҙең районыбыҙҙа. Ә Аҡбуҙат сыҡҡан күл нисек атала икән? Йылҡы сыҡҡан күле. Ул ҡайһы бер сығанаҡтарға ҡарағанда Шүлгән күле менән тоташҡан булырға тейеш. Унан бик күп аттар сыҡҡан тейелә. Бөйөү батша ерендә әйттеләр бер шишмә бар. Шунан һыу эсһә кеше һис тә үлмәй йәшәй ти. Үлемгә бирешмәй ти. Ниндәй шишмә тураһында һүҙ бара икән? Эйе, йән шишмә. Ул ҡайһы бер сығанаҡтарға ҡарағанда Яңы Сапунғол ауылы янында урынлашҡан булырға тейеш. Әле беҙ уҡыған әҙәптәр ҡайһы әҫәрҙән икән? Эйе, Урал батыр эпосынан. Һәр башҡорт был эпосты белергә тейеш. Әлбиттә, сәйәхәтебеҙҙе әллә күпме дауам итергә булыр ине. Изге Бөрйән ере легендаларға, эпостарға бай урын ул. Дуҫтарым, һеҙҙе атай-олатайҙар төйәге булған, хуш еҫле кәрәҙле балы булған, гүзәлдәрҙән гүзәл Бөрйән ерендә көтөп ҡалабыҙ.